إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، лераме бусулба нах, массо а хьекъал долуш волу бусулба стаг Ӏалашо ю хӀокху дуьнен тӀехь ша йоккхуш йолчу хенан чохь. Цуьнан Ӏалашо хӀун ю аьлча, ша ялсамани чу, Фирдавс олуш йолчу ялсамани чу ша муха кхочур вара техьа аьлла, и Ӏалашо йолуш хила везаш ву массо а бусулба стаг хӀокху латта тӀехь вехаш волу. Цундела и тайпа Ӏалашо йолуш волу бусулба стаг оцу ялсамани чу ша муха кхочур ву хьажа везаш ву иза. Декхар ду цунна, важиб ду цунна иза. Оцу ялсамани чу кхача бахьанаш леладар, шегара бахьанаш гучудахар. АллахӀ де бохучуьнгахь цунна муьтӀахь хиларца, АллахӀ Ӏаддита бохучуьнгахь, и хӀума шен дегӀах къаста а дина, АллахӀан муьтӀахь хиларца. Иштта билггал вайна ма-хаъара, ялсамани чу боьдуш болу некъ Дала билгалбина бу. АллахӀ Дала ялсамани чу боьдуш болчу некъа тӀехь къонахой хилийтина хӀокху латта тӀехь. И къонахой муьлш бу аьлча, элчанашшал тӀаьхьа бохуш болу асхьабаш бу, радияллаху Ӏанхум, АллахӀ реза хуьлийла царна. Уьш хилла оцу ялсамани чу боьдуш болчу новкъа тӀе дӀахӀиттина дӀабаханарш бу уьш. الذين جاهدوا أنفسهم, шайн дегӀмаш, шайн синош, шайн даьхний оцу некъа тӀера дӀа ца бовлуш, дӀаделла. АллахӀана дан ма-деззара Ӏибадат дина, шайна юккъехь веана волуш волчу пайхамаро шайна хьагайтина болчу некъаца АллахӀана Ӏибадат деш, цу тӀехь дӀабахана болуш болу асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, царна ялсамане хуьлуьйтур ю ша. Царна тӀаьхьабаьллачарна ялсамане хуьлуьйтур ю ша аьлла, АллахӀан дош ду. Иштта АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, шен элчане кхаъ баккхийтина цхьаболчу нахана уьш дийна боллушехь. Элчано аьлла шен дашехь: «أبو بكر في الجنة». Уьш дийна болуш, Абу Бакр ялсамани чохь ву шуна. Ӏумар ялсамани чохь ву шуна. Ӏусман ялсамани чохь ву шуна. Ӏела ялсамани чохь ву шуна. Иштта кхидӀа 10 асхьаб элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цӀераш йохуш, хӀара нах ялсамани чохь бу шуна аьлла билгалбина хилла. ТӀаккха АллахӀан элчано ялсамани чохь бу шуна аьлла билгалбина болуш болу цӀераш яха болуш болу нах, церан тарих, церан сират, цара дӀабаьхьна болуш болу некъ хӀун некъ хилла хаа дезий вайна? Хьовса дезий вай, цу тӀехь къахьега дезий вай? Вай даханчу хутбашкахь оцу къонахойн цӀераш яьхна вай, оцу къонахоша вайга де аьлла дина долуш долу васеташ, цара вайна кховдийна болуш болу некъаш бийцина вай. Тахана вай вуьйцур ву, элчано шен цӀе а яьккхина, хӀара стаг ялсамани чохь ву шуна аьлла цӀе яьккхина волуш волу лераме асхьаб Абу Ӏубайда вуьйцур ву вай. Абу Ӏубайда Ӏамир ибн ал-Джаррахь ву иза, АллахӀ реза хуьлийла цунна. И муха къонах хилла аьлча, асхьабаш юккъехь шен лакхара меттиг болуш, царна юккъехь ларам болуш стаг хилла иза. Элчано шен кхаъ баьккхина стаг хилла иза. Шозза хӀижрат динчех ву иза. Хьалха Хьабаше дӀабаханчарна юккъера а ву иза, шолгӀа Мадинат дӀабаханчарна юккъера а ву иза. Цул совнах Абу Бакарна цхьана дийнахь пхе стаг иман дуьллучу хенахь, оцу пхенна юккъехь хилларг ву иза. Доцца аьлча, вуьшта аьлча, ислам дине варехь сихо йинчех ву иза. Пайхамарал вай элчано гучу ма-даьккхинехь, иман дилларехь сихо йинчех ву иза. Цул совнах Къуръан гулдеш Ӏусманан юххехь, Къуръан вовшах тоьхначех ву иза. Къуръан латтийначех ву иза дегнашкахь. И муха къонах хилла хьуна аьлча, Абу Бакар дӀаваьлча, Ӏумар юххе дӀа а хӀоьттина, хӀокху ислам динехь дуккха кхиамаш бина къонах ву Абу Ӏубайда. Абу Ӏубайда Ярмук олуш долчу гӀазотехь Делан мостагӀа ХӀиркъал, румой коьрта паччахь хилла, цу заман чохь йоккха импери хилла. Оцу Ярмук олучу меттехь оцу боьхачу мостагӀчо 240 000 эскархо хьаваийтина Ӏумар куьйгаллехь а волуш долчу бусалбанийн Ӏедална дуьхьал Шемахь. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, къонош юккъехь къонах волуш волу Абу Ӏубайда вахийтина цо, 36 000 эскархочунна хьалха а ваьккхина. Оцу 36 000 эскархочунна хьалхаваьлла Абу Ӏубайда хилла. Иштта цуьнца Халид бин Валид хилла, кхин Ӏамру бин Ӏас, масех асхьабаш, баккхий асхьабаш хилла, радияллаху Ӏанхум. Оцу Ярмук олуш йолчу оцу меттехь, оцу хин уллехь, гӀазотехь уьш вовшах тасабелча, дуьхьал веана волуш волчу мостагӀчух 70 000 дакъа охьадиллина цара. Иштта Абу Ӏубайда эскар юкъара 3000 сов декъала хилар хилла. Вай тарихехь уггаре йоккха тӀеман аре ала мегар долуш хилла меттиг оццехь, эццехь уггар коьртаниг ислам динехь коьрта хьалхаваьлла къонах хилла иза. Шен заман чохь, Ӏумар волчу заман чохь Шемахь долчу эскаршна тӀехӀоьттина хилла иза. Димашкъ хьаяьккхина цо, Димашкъахь имам хилла ламаз, уггар хьалха ламаз динарг и ву, Къудус хьаяьккхина цо цу заман чохь. Доцца аьлча, и къонах муха хилла аьлча, Абу Ӏубайда пайхамар шена тоьшалла дина стаг хилла иза. Кхаъ баккхарал доцург кхин цхьа тоьшалла ду цунна дина. И хӀун тоьшалла ду аьлча, «Амину хазихил умма» аьлла цо. Абу Ӏубайда ибн аль-Джаррахь, хӀокху уммата уггаре тешаме даьккхича, уггаре тешаме стаг ву шуна аьлла цо. Ойлайш, къематде тӀедаллалц, пайхамарера дуьйна къематде тӀедаллалц хин долуш долчу уммат юккъехь тешам тӀедаьккхича, уггаре тешаме волу къонах ву шуна хӀара. ХӀора умматехь хуьлуш ву иштта цхьацца тешаме стаг. ХӀара Абу Ӏубайда тешаме стаг ву шуна, аьлла, вай пайхамар шена тоьшалла дина стаг ву иза. И кхин муха къонах хилла шуна, и цуьнгахь хилла долуш долу деналла, цуьнгахь хилла долуш йолу майралла вай йийцча дукха ю, йийцина дойр доцуш. Церах цхьаерш хьахор ю вай. Ухьудехь гӀазот долуш вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Делан мостагӀаш карах, юьхь тӀехь беснех яхана шиъ эчиг хилла цунна коьрта туьллуш йолчу хӀуманах. И ши эчиг хьаяккха гӀоьртуш Абу Бакре, хьо кхоьллинчу АллахӀ дуьхьа собар делахь, аьлла, кхинаш совца а бина, ша дӀайоккхур ма ю и ши эчиг, цуьнан беснех яхана йолу аьлла, и ши эчиг хьайоккхуш шен багара цергаш кегйинар ву иза. Пайхамарна ницкъ ца бан, цунна хала ца хилийта, куьйгашций а ца йоккхуш, шен цергашца тӀетаӀийна, и яхана йолуш йолу и ши эчиг хьаяьккхинарг ву иза. И хьайоккхучу хенахь шен багара цергаш кегйинарг ву иза. Тарихехь цуьнан дийцар дуьйцучу меттехь боху, и багахь цергаш йоцуш воллушехь, цергаш йолуш болчарал хаза ма вара иза. Цхьа а башхалла ма яцара цуьнан. Иштта къонах хилла иза. Цул тӀаьхьа, и муха стаг хилла хьуна аьлча, Ӏумар шен заман чохь нах хьагулбина, шен накъосташка хаьттина цо, шуна хӀун лаьар дара, шайна дезарг алийша аьлла. Цхьамма аьлла, шена чоь юьззина деши дезар дара. И деши Делан некъа тӀехь дӀалур ма дара ша. Вукхо аьлла, шена чоь юьззина бриллианташ хуьлуьйтур дара ша, и Делан некъа тӀехь дӀалур ма дара ша. Иштта хӀораммо шен-шен лаамаш бийца болийна, Ӏумарс аьлла-кх: «Ва нах, шен лаам бийций ша шуна? ХӀара чоь юьззина къонахой хуьлуьйтур бара ша Абу Ӏубайда санна», аьлла цо. Шена дезаш дерг сиха хуьлуьйтуш хилчи, доьхуш хилчи, АллахӀ Деле ша Абу Ӏубайда санна болуш болу къонахой, хӀара чоь юьззина болуш болу хӀокху умматехь хилийта ахь аьлла, и дезар дара шена аьлла цо. Хьовсал, шен заман чохь урхаллехь волуш волу бусулба нехан паччахьо Ӏумар, халиф, имам волуш волчо, цунна бӀаьра тӀе ваьлла, чӀогӀа тешаме волуш къонах хилла иза. Цхьана дийнахь зийна иза Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, масех динар бахам дӀабахьийтина цуьнга. ХӀара ахча хьайна дита хьайн доьзална, хьайна хӀокхунах дезар де аьлла дӀадахьийтча, юха цо хӀун до хьажалахь аьлла, аьлла оцу вахийтучуьнга. Цо хӀун дина? Дуьххьара шен кара кхачар царна гӀийла миска нах муьлш бу хьаьжна, лахьина дӀадекъна цо и ахча. Шена баийтина болуш болу бахам. Иштта цунах лаьцна дуккха а ду дийцарш. Делахь, тӀаьххьара цхьана дийцарца кхачам бийр бу вай. Вайна ма-хаъара уьш Макки чуьра арабевлла дӀабахча Мадинатахь, дуьххьара тӀеӀоттаделла долуш долу гӀазот Бадрахь, Бадрангахь хилла ду царна. Оцу Бадранга уьш дӀабаханчу хенахь, цуьнан да хилла-кх, цхьа а да ма ца веза шена, шен кӀант вуьйр ма ву ша аьлла, араваьлла хилла цуьнан да. Массо а агӀор бӀаьрг бетташ, кӀело йина шен кӀант вуьйр ма ву ша аьлла. Делахь Абу Ӏубайда Ӏовдал ца хилла, Абу Ӏубайда сема хилла. Абу Ӏубайда ца вевелла цунна. Абу Ӏубайда карах кхалхар нисделла цунна. Велла иза. ХӀунда? Шен хьокъехь тӀаккха Дала субхьанаху ва таӀала аят доссийна цунна: «لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر». Хьуна нах карор бац хьуна Делах, къематденах тешаш. «يوادون من حاد الله». Делан дозанал дехьабуьйлуш болу нах шайна беза а безаш. «ورسوله», Делан элчан дозанал дехьабовлуш болу нах. «ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم». Шайн дай уьш балахь, шайн доьзалш уьш балахь. Аьлла, и меттехь АллахӀ Дала шен хьокъехь аят доссийна цунна. Тахана гергарло хиллехь а, гергарлоно бан пайда бац-кх. Ислам дин, бусалба хилар, бусалба ца хилар, и хилла цу заман чохь. Оцу хьоле хӀоттийна иза. Оцу хьола тӀе ваьккхина иза. Ша улле дӀахӀоьттина волуш волчу элчанна и вен баьхкина болуш болу нах, царна юккъехь шен да нисвелча, цуьнца лата везаш, цуьнца цхьаьна хьаьрча везаш нисделла цунна иза. Доккха зер ду и тӀедеана. Доккха, йоккха испытание ю иза. Оцу испытанех, оцу зерах АллахӀ Дала са йолуш, нийса долуш цо динарг, нийса хилар билгалдоккхуш, аят доссош, цуьнан дог паргӀатдоккхуш, хьалахӀоттина цунна. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, цуьнан сират хаза ду, Абу Ӏубайда, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цуьнан уггаре хаза хилла долуш долу сират Абу Бакарна уллехь хийла нах ислам дин чуьра арабуьйлучу хенахь цунна уллехь цунна накъосталла дина ву иза. Ислам дин чуьра нах арабуьйлучу хенахь, цунна уллехь чекхваьлла Абу Бакарс цхьацца меттигаш дӀа а вохуьйтуш хилла къонах ву иза. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, аьлла цуьнан хьокъехь: «إن أدركني أجلي وأبو عبيدة بن الجراح حي», нагахь санна Абу Ӏубайда дийне а волуш, ша дӀакхелхачу заман чохь, «استخلفته», аьлла-кх цо, шел тӀаьхьа вогӀуш верг Абу Ӏубайда вуьтур ма вара ша. «فإن سألني الله», АллахӀ Дала шега хаттар дича: «لم استخلفته؟» ХӀунда хӀоттийра ахь иза? Хьайл тӀаьхьа хӀунда витира ахь аьлча, «على أمة محمد، قلت إني سمعت رسول الله», Делан элчано олуш хезна шена: «إن لكل نبي أمينا», массо а пайхамар шен тешаме стаг хуьлуш ву, «وأميني أبو عبيدة بن الجراح», амма шен тешаме хилла волуш волу къонах Абу Ӏубайда ву шуна, цо аьлла дела витинера ша, эр дара ша, аьлла цо. Делахь, боккха сингаттам бу, Абу Ӏубайда 18-чу шарахь цу махкахь Шемахь кхалхар нисделла цуьнан, долуш долу лазар, и лазар бахьана долуш. И лазар кхетта, шахӀид волуш, гӀазотехь кхелхаш санна шена дарж долуш, долуш долу дарба доцуш долчу лазарца кхалхар нисделла цуьнан. Ша кхелхачу заман чохь цо дина долуш долу хьехарш, уьш ду-кх вайн коьрта. Цо хӀун аьлла техьа хӀокху уммате? Ялсамани чу боьдуш хилла болуш болчу нахах хилла волу Абу Ӏубайда, ялсаманица кхаъ баьккхина хилла волуш волу Абу Ӏубайда, цо вайга аьлларг хӀун ду, цо вайга дина долу васет хӀун ду ша кхалхале? Цунах хьехам хьаэцар, и ду-кх вай декхар. И билгалдийр ду вай шолгӀачу хутбехь. АллахӀ Деле доьху вай баккъала, асхьабаш баккъала безначех дойла вай Дала, оцу асхьабашна даза ма-деззара тӀаьхьадезачех дойла вай. أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. فاستغفروه. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Лераме бусалба нах, مات أبو عبيدة شهيدا في طاعون عمواس سنة 18 للهجرة. 18-чу шарахь Абу Ӏубайда кхелхина, вай ма-аллара, оцу лазарх, тӀаӀун олуш долу лазар кхетта. ولما أصابه الطاعون, и лазар шех кхаьчча, دعا المسلمين, бусалба нах хьагулбина цо, шего хьа а гулбина. فدخلوا عليه, иза меттахь а волуш, и чӀагӀвелла а волуш, валарна герга вахана а волуш, فقال لهم, цо аьлларг ду-кх хӀара. Шен накъосташка цо аьлла хилча, тахана уммате ду-кх хӀара васет. إني موصيكم بوصية, аьлла цо. Ша васет до шоьга, ва нах. فإن قبلتموها لم تزالوا بخير ما بقيتم. Нагахь санна ас дина долу васет аша дӀаэцахь, шу диканна тӀе дӀадойр доцуш, шу диканехь хир долуш. وبعدما تهلكون, цул тӀаьхьа шу хӀаллакьхир доцуш долуш долу васет дуьйцур ду ша шуна. Ша тӀедуьллу шуна: أقيموا الصلاة, ламаз ма диталаш. وآتوا الزكاة, закат лучу бараме шайн даьхни кхаьчча, закат луш хилалаш. وصوموا, марханаш кхабалаш, мархий бутт тӀебеача. وتصدقوا, сагӀа лолаш. وحجوا, хьаьж делаш. واعتمروا, Ӏумрат делаш. وتواصلوا, вовшийн гергарлонаш дӀахӀитталаш. وتحابوا, вовшийн дезалаш. واصدقوا أمراءكم, шаьш хьалха баьхна болуш болчу нахана Хьалхаваьккхина волуш волу, тӀехӀоттийна волуш волу стаг, милла валахь а шаьш хьалхаваьккхинарг, цаьрца тешаме хилалаш. «ولا تغشوهم». Царна ямарт ма хилалашний. Вуьшта аьлча, царна ямарт шаьш хьалхаваьккхина волуш волу стаг, некъа ваьлла воьдуш кхоъ бен вацахь, башхалла дац иза. Хьалхаваьккхина волуш волу стагана ямарт ма хилалаш. «ولا تلهكم الدنيا», аьлла цо. Дуьнене шаьш дӀа ма хьийзадайталаш. «فإن امرؤ لو عمر 1000 حول», валлахӀи, шух цхьаъ 1000 шарахь хӀокху латта букъа тӀехь ваьхча, «ما كان له بد من أن يصير إلى مثل مصرعي». Соьх хилларг гой шуна тахана, хӀокху со волчу, со кхаьччу метте, «هذا الذي ترون», хӀара шуьга тӀекхочур долуш ду шуна, шуна хӀоранна. 1000 шарахь хӀокху латта букъа тӀехь шу даьхчи, «إن الله قد كتب الموت على بني آدم», аьлла цо. Адам тӀаьхьенна АллахӀ Дала балар яздина ду шуна, кхалхар. «فهم ميتون», берриг лийр болуш бу шуна. «فأكيسهم», царах уггар хьекъале верг мила ву хаьий шуна? Адам тӀаьхьенах. «أطوعهم لربه», шен Далла муьтӀахь верг ву шуна. «وأعملهم ليوم معاده», ша верзина волчу меттиг къематдийнан ойла а йина, цунна кечам бинарг ву шуна хьекъал долуш верг, аьлла цо. Хьовсал, лераме бусалба нах, «إن هذه الوصية», Абу Ӏубайдас дина долуш долу и васет, «تضمنت جملة من المواعظ العظيمة», баккхий хьехамаш бу оцу къамел чохь. Боккха хьехам бу цуьнгахь, боккха чулацам бу цуьнгахь. «فهو يذكر بأركان هذا الدين». Уггар хьалха ислам дин вайгахь латтош долуш долу арканаш самуеш ву иза. Арканаш шегахь кхочушъеш воцучу стага цхьа а кхиам хӀокху ислам динехь бийр боций хоуьйтуш ву иза. Уггар хьалха бусалба дин стагехь латтош дерг хӀун ду? Пхи хӀума ду. Тавхьид ду, ламаз ду, марха ду, закат ду, хьаьдж ду. Тахана и пхи хӀума билгалдаьккхина цо шен къамелехь. Юха цул тӀаьхьа и пхи хӀума кхочушдеш, вовшашца гергарло хӀоттар коьрта хилар билгалдаьккхина цо. Вовшийн дезар, вовшийн барт, машар, ларам хилар билгалдаьккхина цо. ХӀунда? Тахана вай ислам динца байракхаш ийбарх пайда ма бац, вай массо а агӀор даьржина хилча. Вай шина стеган цхьана ойлан тӀе вай догӀуш ца хилча, хӀора стаг шен-шен ойла хилча, хӀора стаг ша-ша чӀогӀа ву аьлла дӀасакъаьстича, тахана цхьа а пайда ма бац ахь хӀокху ислам дин бохьуш берг. Асбабул къувва, ислам динехь ницкъ бахьана хӀун ду аьлча, фил муслимин, тахана бусалба наха юккъехь вайгахь ницкъ хуьлуьйтуш долу хӀума цхьа барт хилар ду. أما ما تفرقوا سهل على العدو أن يتسلط عليهم. Тахана вай дӀасакъаьстий вай, барт бухий вай, тахана вай мел чӀогӀа байракх лаьцна ярх, тӀехьоьжуш Ӏаш волу Делан мостагӀчунна атта ду вай лело. Цундела Дала Къуръан чохь аьлла: «ولا تنازعوا», къийсалуш ма Ӏе, ва нах, бусалбанаш. «فتفشلوا وتذهب ريحكم». ТӀаккха шу гӀелделла, цхьа а ницкъ боцуш, цхьа а мах боцуш дӀахӀуьттур ма ду шу, вовшийн къийса а къуьйсуш ма Ӏе. Гой шуна, лераме бусалба нах, тахана Абу Ӏубайдас дина долу хьехар ду шуна тахана вай хьа ца лоцуш, вай вовшийн ца дешаш, хьалхаваьллачух ца дешаш, воккхачух ца дешаш, барт хила ца буьтуш, бусалбанийн барт бохам болу хӀума хӀун ду хьоьжуш, эхка а оьхкуш, леха а лоьхуш, намимат деш, кхидерг деш, бусалбанийн юкъаметтигаш хӀун дина йогӀур яра те бохуш, адамаш ма хаало вайна тахана. Стенгахь ду вай тӀаккха, вай дуьйцуш долу дин? Мичахь ю вай сират, ешар? Мичахь бу вай бийцина болу къонахой, царна вайга лиънарг кхочушдар мичахь ду вай? ХӀун деш ду вай тахана? Тахана оцу къонахчо Абу Ӏубайдас, радияллаху Ӏанху, дина долу васет вай кхочушдеш далахьара тахана, вайн юккъехь барт балахьара, вай цхьа буй санна дерриг цхьаъ далахьара, цхьа бос далахьара, тахана ван а веана, Делан мостагӀчунна вай дӀасса хьийзош, шена луъу-луъучу агӀор хьийзош хир ма дацара вай. Тахана вай хьа ца лоцу, кхин хӀумма ца хилча, цхьана юьртахь ца бало вайн барт. Цхьана гӀалахь ца бало вайн барт. ТӀаккха пачхьалкхаш юьйцу вай, дуьненан юкъара глобальный хӀумаш дуьйцу вай. Дуьненан юкъара, хӀокху дуьненан еа маьӀӀо лелаш ду вай, кхеш ду вай ойланаш. Амма ша волчу меттехь, делахь цхьаъ хилий вай, цхьа вежарий хила дӀахӀиттий вай вовший, вончий хила, гӀончий хила. Деш долчу хӀуманна тӀехь, диканна тӀехь. И ду шуна дика васият. Юха цул тӀаьхьа аьлла цо: «لا تلهكم الدنيا», дуьнено дӀа ма хьийзадайта шаьш. «إنها سنة الحياة، يسير الحي في هذه الدنيا حتى يدخل من بوابة الموت». Лийр вуй хаийтина цо. Тахана вай мел чӀогӀа дуьненна тӀаьхьадовларх, вовшийн Ӏеха а деш, вовшийн харцонаш юьйцуш вай даьхнеш даьхчий, цуьнан тӀаьхье йоций хаийтина цо. Вай хӀокху дуьненна тӀехь эзар шарахь даьхчий, цуьнан тӀаьхье йоций хаийтина цо валар доцург. Цундела уггаре хьекъал долуш верг, أعقل الناس, нахана юккъехь хьекъале верг, яъни أكيسهم бохург, тӀех хьекъале верг мила ву аьлча, أطوعهم لربه аьлла-кх цо. Шен Далла муьтӀахь верг ву шуна аьлла. Тахана вуй техьа, тахана гӀийбат деш, бусалбанех юкъаметтигаш йохош, намимаш деш, зинаш деш, корта бахош лелаш волу стаг атӀоӀ вуй те тӀаккха? АллахӀна тӀех чӀогӀа муьтӀахь верг вуй техьа иза? И вуй техьа ша воьрзина волчу меттиган эхартан кечам беш верг и вуй техьа? Ма дуккха а ло вайн юккъехь даккхий фитнаш, даккхий къинош, кабаирш, тӀекхийдаш, оьхьазбевлла къиношца дӀабоьлхуш нах ма хаало вайн юккъехь. Тахана вуй техьа и стаг, оцу денна къематденна кечам бечех вуй техьа иза? Абу Ӏубайдас дина долуш долу хьехар дагадогӀий техьа цунна? Аьлла ойла ян еза вай. ТӀаьххьара: «التهلكة هي أن يذنب العبد ذنبا», аьлла цо. ХӀаллакьхилар хӀун ду хаьий шуна, аьлла цо, стаг гуш лаьтташ хӀаллакьхилар. Цхьана стага шех къа далийча, то есть цхьа фела ду-кх иза, цхьа Ӏесалла ялийти-кх цо шен Далла Ӏесалла шегара. «ثم لا يعمل بعده خيرا حتى يهلك». Ша валлалц юха цул тӀаьхьа дика хӀума а ца деш, и стаг кхалхар, цул чӀогӀа хӀаллакьхилар цхьа а да дуй те, аьлла цо. Ма доккха хӀума дуй, гуш лаьтташ стаг ша шен хӀаллаквар. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, хьекъале къамел ду и тахана, ахьа дика хӀума дича, 10 дика, цхьа дика дича, ахьа 10 дика дӀаяздеш ду хьуна. Ахьа тоба дича, хьан тоба АллахӀа къобалдеш ду хьуна. Цундела хьайн гӀонаг даьлча, цунна тӀаьхьа хьайн тоба де, ши ракаӀат ламаз дой, хаза ламаз эце. Хьайн гӀонаг даьлча, тоба де сиха, АллахӀе верза боху маьӀна ду иза. Хьо АллахӀе верзаш воцуш, цхьа гӀонаг хьайх даьлча, юха-юха и дуьйлуьйтуш, и гӀонаг хьайгара юха-юха дуьйлуьйтуш, хьо дӀавахча, и ду и хӀаллакьхилар стаг тоба дина а воцуш. И ду и цо бохург. Ахьа диканиг дича, цхьа вониг динчул тӀаьхьа сиха дохко а ваьлла, тоба а дина, диканна тӀе а вирзина хьо дӀавахча, хьан диканийн терза дазлуш ма ду, хьоьх даьлла долу вониг дӀадолуш ма ду. Цундела Абу Ӏубайда хьекъал долуш хилла: «وأن السيئة لا تكون إلا واحدة», хиъна цунна. Хьоьх даьлла долу вон хӀума цхьаъ бен дац дӀаяздеш, цхьаъ ду иза. Амма ахьа дина долу дика, 10 диканера 700 кхин сов АллахӀ Дала хьуна ял сов йоккхуш ю. Цундела тахана оцу хьехамо вайна хӀун гойту? «إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين», бохуш АллахӀ Дела ву вайга. Баккъала аша деш долу дикачу хӀуманаш, шух дийлина долу вонаш дӀадоху шуна. И хьехам бу шуна кхетам болчу нахана бохуш АллахӀ Дела ву вайга. Тахана вайна хаа дезарг хӀун ду, ва лераме бусалба нах, вайх цхьа вониг даьлча, оцу вонна оправданеш а ца лоьхуш, хьо нийса ву ца моьттуш, хӀара хӀума соьх вониг дукха даьлла. Баккъал со дохко вели, ас тоба ди, АллахӀе аьлла ши ракаӀат ламаз дина, АллахӀе верзар. АллахӀе вирзинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хьайх вониг ца долийча, ахьа дика Ӏамал мел йо, хьоьх даьлла долу вон АллахӀа дӀадоккхуш ду боху маьӀна ду иза. Оцу аято: «إن الحسنات Юха цул тӀаьхьа аша деш долу дикачу хӀуманаш хӀун деш ду хаьий шуна? يذهبن السيئات. Хьоьх даьлла долу вониг дӀадоккхуш ду цо. Ахь доска тӀе хӀума язйичи, тӀе хӀума а хьаькхна дӀадаьккхича, дӀадолу-кх иза, цӀандича и доска, и у цӀандича. Иштта маьӀна даьлла цуьнан. Ахь деш долуш долу дикачу хӀуманаша хьоьх даьлла долуш долу вониг дӀадоккху аьлла. Цундела, лераме бусалба нах, тахана оцу дӀабахана болуш болчу дикачу нехан къамелаш, цара вайна дина долуш долу хьехарш, уьш ду вай хьалаца дезаш. Цу тӀехь къахьега дезаш ду вай. ХӀора а шех долуш долу вонах дӀа а къаьстина, тоба а дина, верза везаш ву вай. ХӀокху ислам динан гӀоьнчийла дӀахӀитта дезаш ду вай. Кхин хӀумма дацахь, шен бета дола дина, и вониг ца аьлла, хӀокху ислам динан гӀо хӀун дина дийр дара те аьлла, дӀахӀотта везаш ву вай хӀора а. АллахӀ Деле доьху вай баккъала дан ма-деззара тоба динчех дойла вай Дала. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح ذات بيننا يا الله. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.